Ассаламу алейкум, достор. Қошқарата шары, 23 декабрь 2022 жыл. Бүгін курстар қандай болады танышып кетеміз. Бізменен бірге болып тұрыңыздар. Ошол видеоға лайк басып қойсаңыздар, барлық елдер көреді. Доллар ошондой эле турат. 85.73 алынып, 86.73 сатылып атат. Евро деле ошондой эле 91.80 алынып, 92.80 сатылып атат. Рубль түшкөн 1.19 алынып, 1.29 сатылып жатат.